Cethalini Kenuan. Tata. Ní Tata sa teach. Well Mamó Gé mhbliana agus anú Geamaireacht na Nollag tá sé cracáilte. Tá Mamó Gé bhain agus tá sí bocht agus tá gan an dhé seo agus tá na hifh orga ceach anú tá an chailechán agus tá neart tena seán agus an chailechain. Hééis sin an Geamaireacht an ára tá an go mé chuí ihe difriúil marall bíon an méide ansúach fech na difriúil cholí san na gasir ha céan mar feice si rud a cín difriúil cholí beo agus sin a seár faoí mars is cinna character eile an nach féchan agus fin si a takeú leat agus a goil a chuinn tam leog dun sé sin spéisiúile. sé peidir cax scríomh agus a ddíirrma de faoite chaléirú. Tá drama tíirithe ar gasú bheith agus beidir go taine má cinnta go daine se le daoine fásta freisin chula í scrúpa. Malam to sa freisin gúsaí. Tá bór sleachta chur ag an alíonn dTaibhdhearc Magí ar an set faoi láthair, seaarmaíonn godal a rinne na cultacha agus tá Jim Faulkner i mún deara sáilte. Bé an seola feicáil ar stáitse na dTaibhdhearca ón 1 go dtí an 8 an bhí seo. Éiríonn úlán nó TG Ceathair i ngáile.